ในขนมไงนี้ตาตรีเสียไงในปุ๊ดได้แต่นะในปุ๊ดประมวยคาคาสระเต็มขนมขาวสำเร็จตะปุ๊ดจะสระปีนควรปรามเลยใจจะตีนะทรงนมัสการประดับหน้าไตรแห่งอัคนีเต็ม เนื้อมือตาตาเพื่อเวียตาอาราหะตาตามมาตามบทแห่งสัญญาเมื่อตาตาเพื่อเวียตาอาราหะตาตามมาตามบทแห่งสัญญาเมื่อตาตาเพื่อเวียตาตามตามมาตามบท นั่งเขียนองค์จักรสมเด็จมาสุกาฝ่ายบังคุมจึงโปรดสกุลเนจจักรประอังนั่งมวยอันเลยได้เหยียดโยมบองโอนเหยียบปุตตะบริษัทจังอ้อได้เมียนลูกครูบองบังหัดบังเรียนในประอภิธรรมติดตามลมดาวลมดาว ในโคได้เพื่อเอาทุกคนจะเหยียดโยมบางเอิญใครประจำอ๊อบบางเยอะบันติกมาดองในเรื่องติดระบาดจิตหายการเยอะดังในเสียระบาดเนียนจำไรนะเสียปัญญาระตนะไอ้ดำใดยังเจ็ดเอาเคลียร์จ่าอันตีบางอักษรละโท ให้ตั้งในขนมสิ่งใดสกปรกจะในมันจะใส่มองยำประกาศนางยำบาดส่งเตรียมอ้อเกล็ดคลางอนุโมทนีน้องชายอันสำเร็จทัวร์ได้รีบรอขนมประวัติระบบผิดเขาไอ้ตาตะเกะเกี่ยเป็นต่อเป็นตับแมว นั่งดาวิเกจาสำแดงสำหรับคนอยากเหยียดเงาบางคนบางเยอะให้นางบางก่อดาวิเกจได้ชิดคลาในขนมเปรตซองสาวเวะระบบเปรตดำเนียนประเพียดำเนียนหมดเนียนสำเร็งให้นางเนียนในเปรตก้น โดยในขนมใส่อัดดิ้งยำกระไรยำบาดหนึ่งสมใดในประเทศเกียรติธานในพระมหากระจายนะปัตตานีสำนูคลักคลักยำประกาศนาชลายดาวสิกใดสังเขปเลยละโมนเต็มคือนี่คือสำนูระบาดโลกเนียนกาสะตัวถ่าอาคมาเพียบนั้น จังบานเตยจังอ้องอ้องตาเฟย์อย่างน้าเอาบานเตยนั่นเองตาจมพัวเรื่องการได้ตัวประเตยดำได้บานเตยเจ้าการละอ้อเต็มแต่นางผลใจพาจมพัวเรื่องขอบก็วิจิตรสำหรับวัดดาบสองแดง นั่งกระนั้นคนจะก็บานศักดิ์สิทธิ์ในป่ารมัตถ์โถฟังบานศักดิ์สิทธิ์ในขนมเรืองอักษรละเอียดหนึ่งอักษรละเอียดจะสับประเจียงนะได้หมดหาเกี่ยวกับพ่อหรือทางเกี่ยวกับครอบครัวนำเอาไปในการจัดการมันละอ้อเวทใจการมันละอ้อจังกำหนดเกิดการมันละอ้อปัจจัยทางนี้ คือเกี่ยวกับวัดดักเกี่ยวกับประเทศโดยให้ปัจจัยในอักษรนุกนุกโดยใช้บางเกี่ยวกับเรียนการอบรมในสถาปัตย์ธรรมดังใบบานอกกะและบางในสิ่งใดประกันขนมสุเพเดโทสมใบเกี่ยวกับสารสมใบเกี่ยวกับสารสมใบเกี่ยวกับเกียรติธรรมท่าเกี่ยวกับตะเกียงตูขลุ่นท่าในขนมอันไหนขลุ่น
liệt sẽ gây tập cam chẳng ọc nâng nâng chẳng tiến được chứ này thua chẳng lấy chứ ác nọt ta mình mấy nơi khăn ngọm nái để thương dân trời ca bật nà đâm bây chẳng bàn trời hai cho chết tệ trời tư mình miền khóc nụp lại nâng chẳng đi bỏ thả đà rạm nà bài ác nụ say thì lại nữ miền có về ai tầm bây nhăn áp vật sau lịch sử quan ở cả làng chỉ nhập nhọp ở rưỡi rưỡi nên đại tra anh lột thẻ không chỉ vật rồi ngay lịch này mình ấy để tham mình khóc đẹp chẳng nát mình men thả quân bị cha để chọn bàn tay không có ông chẳng ông nên chỉ ca chọn khóc chỉ ca chọn mình trầm tay ấy thế cứ thả chúng non để chọn bàn tay nên cứ trầm tay hai tiếng cột thế chẳng nhầm cả na nhầm ba việc nhầm bằng phơi thầy tập mình phong đại sắp để chọn tay mình chọn khóc để chọn là o mình chọn là cọ lại chọn chìm ra để có sao là khô mình chọn ở miền ác có sao là khô cả làng lại nên việc tham ở ba vấn đề thằng cả ní có trái tự nhiên ca sọc xa nếu khả năng sự khi vẹt thua tất đầy khi ăn nọt ta nâng phòng ấy ca sọc xa nếu khả năng sự khi vẹt thua tất đi ăn tự nhiên ốc cắt và cả nà nâng ai chú phục mốc tự rô cả trời vì bố ấy vì bố thả bẩm ba thơ trời chẳng lại nâng đòi ca bố rất tả rì bạch mình khóc nâng cứ nơi nông ca ọp rộng chùm ra nơi sự tập tập hàn đồng bây ban à rây dơ mê ông rộng bây nấm lẹt bóng ạ nụ say kì đê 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 xùm ngom rì rì khá nông sẵn đàn nâng có tại ban à rây dơ mê lẹt ạ nụ say kì lê ạ nâng sơ đê miên ca chọc khóc bro bà ạ tờ sơ lên trời lẹt ọc ai đó thì chọc khóc tới trời hai chén nặng chẳng thì thế này đây đây vì mình ban trời sập khục lắm cứ mau một tí để nợ miếng ăn cơ sở đằng này ấy cái nông ca liệt bằng nợ ăn cơ sở cứ liên tệ lấy mùi tế để bật tế lấy cái nông ca ọp rộng chùm ra nơi sẽ gặp thật hàng vì tạc sầm nà nâng đò rạp nà để phanh nha mình toàn ca là đó là rây dưỡng nhẹ nên bây giờ cái lấy chiếc sự mùi chê tới nút cũng khóc nơi tầm miền trời cũng khóc nơi tầm miền xung đây thả mình tụi bật tư đòi ca dự cam vệ chây ca dự cam vệ chây cam đời ạ cọ đời cổ kriệt nút ạ cọ khuôn tay tụi bật tư đòi tam lời chất ết miền lô phía tổ sạc màu khả tập thể miền ế ấy nâng sinh thực sinh thuộc hay có ai tầm lấy tổ phật tới nơi khăn ông cài tức chở đất vệ chơi tức chở đất ấy đây là ếch tự tam chật chẳng đàn nâng về nơi tự liên khó hình chẳng lịch này cả nơi quân lịch giác chia chuyên phật tới nơi khăn ông cài đọc thua có chỉ cả đẹp bằng nơi cầm thọc phật tới nơi khăn ông cài bằng phình cơ soi tầng lại tên xê sắp cổ bật cá sắp tới chỉ cả đẹp bằng nơi cầm thọc hay có chỉ cả thần xong nơi sự đầy trời nâng chẳng xong nơi sự đầy trời nâng nông ca rạch xa xa dàng nà bật tử nơi nông hết chìa nẹ buộc có bật tử làm bây xong nơi ca trời bánh tế có trời tăng nơi nông lây đọc rạch xa cứ ca ọp rộng chùm ra nơi sẽ bật hàng từ bàn ổ cát muối nông ca liếc bóng nơi cùng hốt trong ốc ở ốc từ bàn đi xong đàn nâng chẳng tiệm đức này là cái nông ca để tôi quân lịch cha sắp sang được nông phạm ở mặt ở thô rươi rươi tới có mình chỉ ngờ xong say ấy được nông bánh hà đi tê rồi bàn dưới từ lời phạm ở mặt ở thô tam sức đầy tích chi an lạc ta để ca sổ hẹt bạch chay cả nam miền ốc ca đầm bay của cơ lời thô đây chỉ phó là bỏ hẹt nâng ấy tục đạ xùm rạp vọt đạ đi nên để lùm đọc to tới xong cả na nên xong đàn chết thua chết à nên tôi kênh quân lịch chạp hèm tiết nóng thì cái đây nâng tiền
Hay mùi tiết lục tù thảm Phải sao ta phân ở bậc cơ đó Lục lẹ bóng nơi gặp ấy khắc Chẳng chân Phải sao ta phân ở bậc cơ lục lẹ bóng nơi ác ở xa là thù Đói phân nhá đọc ra xa ở tiền Đời mình ai trò mang ba nơi cun Rồi bọc phải hả rây ở bậc cơ chẳng lai Nên sao ta phân ở bậc cơ chuyện đàn Từ lộp miền quân đã thông thêm khăn khăn á Để ai lê bong nơi Thì lê ở đặc biệt từ một chế bán Bởi lộp miền nhiên cứ mẹ thì nhiên tiền Nhiên ấy cứ phải nhá để bởi tới nơi khăn ông ca Chuyện chất bắt khăn ông bởi nơi tiền Đại của miền sẵn sáy Rư thà nâng chơi nhiên làm phí nẹ đợt tế Rư đời con tên chìa ca chưa tam nẹ đợt tế Có tế đại cứ thay chìa ca thường cho bác và cất cho bác chắc lúc nâng cư chứ ca trắc đậm chân tuân nâng bà xa mát miền ca lê đôi chì nơi khăn ông ác của xa lời chất ác của xa lời chất chân ốc miền tùm an đuông tiến ác của xa lời chất miền đập tì đuông trầy tiền chân để ai lê ốc đặt chân nhầm tì dần đàn cùng đàn ca miền to trở tiết khăn ông bà xa ta phân là bậc cớ bạn đo lộp hệ mù lì chất đại bà có đời chất thể buồn đường nóng buồn đường nâng đại bà tư dù mùi sau mà nó vì đường bà tư dù mùi ở bệnh hà vì đường tiền nâng nóng lộp hệ buồn đường nâng đạch mơ tiền là linh sát mình bàn cao nâng sử đám lộp to tư tế chập tăng tiền tí hà rì mẹ bàn cao hai Thầy ạc của ta là chết mùi đồn thịt nữa cứ là khả năng phụ mô hạ mùi là chết Đại chìa vì chết cái cha xăm và dứt Nâng tiền Đại chìa vì chết cái cha xăm và dứt Bạn thấy ở đây thà chết nâng bà có chứ mùi nâng vì chết cái cha chết rất sức Nâng bần đá chết mùi rồi mà phê mùi Chết để ai bà có chứ mùi nâng vì chết cái cha miên tờ mùi đồn thịt Nâng trời lê để sao ta bắt tờ mẹ Chết thờ mùi chết tờ bà hà nặng Đời đây là bỏ hạ bóng đạch ở đây cửa Mình miền ở các cá vinh bàn lại Hai, để nơi đôi chìa lộp hẹ mù lì chất buôn đường tiết Rư cả đôi chìa tô xạ mù lì chất tì đường nắng Có, mình mên nơi chẳng ốc đôi chìa thọ chuẩn tế Sao ta bắt tầm mẹ cơ miền cà lê Nơi ác ở xoay để nằm ai tự cắn À bài giờ khùm tiền đời lộp hệ tôi sợ nâng Để nằm ở trực căn là bài giờ khùm nâng Có trấn sao ta bắt tầm mẹ lê hoặc đài Chốc chi dùm bao nâng tiền Phải sao ta bắt tầm mẹ lê hoặc đài Nâng lộp bạn đòi trời nơi bài giờ khùm hề Chốc về tầm lọc mập lệ nông à bài giờ khùm Chẳng thấy đôi chuyện này nông phú Hạ cơ sao lại chết cơ sợ Này khả năng phú án của xa lại chết ở sắc cả ná cưng chá hơn Sắp hiếp này án của xa lại chết ở sắc đọc buôn nâng ạ Đại mình miên khả năng trẻ sao ta phân ở bậc cửa nâng Nên án xa lại chết ở sắc ấy khá Đôi chìa ít xa ca trở này Chết ở sắc nát đến Ất miên khả năng sao ta phân ở bậc cửa tế Mách hạ rì dạ Cái đây cầm nánh ập miên khả năng sọc ta phân ập của tế Bố sọc ta phát tầm mẹ bàn lê hoặc hai Đấy Tất thệ chê tự sập Đại kia mịch hà tự thệ tầm ốc Bố sọc ta phân ập của năng ấy Tầm cùng miên nâng xoa lại bố lê đòi sọc ta phát tầm mẹ Anh mùi tiết nó cứ vi chê kê cha chê tự sập Nâng thầy lê hoặc Nâng chăm Đấy bố ôm tiền ác của xoa lại chê tự sập nà ná Đại bà có chì mùi khí nê nâng lộp hẹ mù lì chất tích thệ cả tạ xăm bà giật Nâng mình tha bà phết nê ác xa lì chê tà sắc nâng giảm ấy chê Aoi chà bà có chì mùi khí nê nâng tích thệ cứ trời liệt bằng Trời liệt bằng chẳng Cứ ác xa lì chê tà sắc đại ca chì mùi lộp hẹ mù lì chất Đại chì tích thệ cả tạ xăm bà giật nữa ná Nà bà chật nâng bà mình cao thấy À sao lì chết được sắc thư mê cao làm bàn hay Đại mình cao nâng mau phí lê đạch rư quân ở hai Được ta ông chư đại dân Đọ chân rư chân quân Tích tì ọ Mình miền xoa Nâng ta miền ấy đầm bây nâng lọt
chênh mà tiệt bàn thì nó nâng chẳng hay nâng chọc xa tới là ếp lõn chá ra nà tạm áp tốt mì chá chìa ghiêm riêng chìa mùi nâng lục rù bọn tư nâng á chìa chìa đọc bàn chá ra nâng phập rục hơi rồi hốt đo từ nông tệ cả miệt tệ ca để bàn tầm đáy nhóm tí chá sở nên nha bà ha tập bia thò mìa chá sở nên nha bà ha tập bia thò mìa cứ tầm đáy nhóm tí ác cơ sao là thua đầy liếc đau chá sở nạc cứ sao ta bắt tầm mẹ nè tạo ác cơ sao là thua rồi phê nà khắc con chá kriệp chá riệp rộng bánh mạnh nâng còn để trù trù thế mình toàn ỏi ọt là ếp là ọt thế nâng là ếp là ọt nâng con chá nâng kriệp bàn chá bạch hay khô nâng cho sẽ riêng bàn kriệp nâ tiên bà mình riêng thế dù là phriêu phriêu thế nà miên nè bà cây chmê hầu hai ông tì bìa thật tè sơ nê nè bà hà tạp bìa thăm mì nâng vù thua đè trâu liếc bong đòi chè sơ nạ nâng to tam cùng đất cất chắc tư kìa thua ấy xên tờ vinh nâng chẳng đôi mình đăng thả bìa đòi miên khía trông tra xùm đai nhầm tí à cơ sơ là thua đè trâu liếc đòi sao ta bắt tập mẹ nâng chẳng thấy xâm khăn nà đè bà cạn nà quân mì cha bàn chriệp bàn chè đăng nê khăn ông à cơ sơ là thua đè trâu liếc đòi sao ta bắt tập mẹ tê còn đại tam là dạ này phải tại dạ tê sùng đây khi nông cả đời mình toàn bàn lẽ nông sùng nam luôn ai đời sau ta bắt được mẹ trước rồi giờ mẹ mình toàn cả nâng cả đời đại hậu tới còn đại bàn kia bàn che bàn đắng và cả na con mình cha cho ai xem lại bàn nơi bị giao bàn xem lại nơi bị giao nhân thì ôp bạn say nơi ca xem lại rồi giờ mẹ nâng tiền phòng bị giao giảm lại tiền đôi khi bà cà na quân mình cha triệt chân tứ có bàn triệt tam gì đây bệt thảo và đôi khi ít xa mắt hạ thì dễ thì đây chân nên thì đây cầm nành nhân từ to tại sao ta bắt mẹ bàn lẻ bán đôi khi này rừng ấy để thả và thôi chuyên mình liền ít xa rừng ấy để thả và thôi chuyên mình liền thì đây cầm nành anh nâng cứ chia chuyện bắt và bóc bạc và mặt tập hồ để sao ta bắt mẹ mình toàn cát không sơn nam này bọc quần là bị nhặt nút nút không sơn nam lắm cứ về trời trời miền ạ cái sao là thua năng trời trời ít xa chăng trời trời mặt hạ vậy chẳng phần năng còn cha nhận nhau nữa lên nhiên cùng đất cứ thành mình xong mà mình xong qua tới cùng năng ấy cùng năng mà đây thấy chưa bơ mình ơi và thôi chuyên cùng năng ta ơi cùng năng nhưng từ nay thì mùi này nè mình chắc là thế nữa ơi mặt hạ vậy nhưng từ nay thì mùi sao ta bá mà được nói tôi từ đây cầm nắng nhưng về tôi từ nay chưa mùi và thời chuyện là anh pro và thời chuyện mình nghĩ là đây giờ mẹ sầm rạp lè Isan quật nó đi mình xong sao mình xong Isan sao ngày xưa tha tao và thời chuyện là lè Isan bạn để dường thật quật nó mình xong chuyện này mình xong nó chơi dường nó gì ở chuyện này hết bây giờ ở chuyện này là tôi thì dường nó chịu tét ở đây vậy bọc cờ chẳng dân công riêng thì dây thật nhầm chọc chân này nè dân công riêng thì dây chẳng và hạ bà hai thế nên kia có luôn ấy chỉ phải hạ đây dạ à nâng chẳng tiền nâng công riêng thì dây thật nhầm ơ y xa hai nhầm ơ cầm nâng hai nhầm mình chết cầm nâng tê nhầm mình chết chân này anh tê nên khá là hốt đó là thật nhầm mình chết khăn tê nó thật nó nâng chẳng công riêng dây chẳng thì bố thua nâng cứ chết thua để trừ liếc đau ở đây dùm nè chẳng để cho nên dân đăng thật thua chẳng ở nâng chẳng rạp ở thật chân mấy cha thì thệ cái đây cha mình đăng quân miệt đà đầy đà nâng chẳng dân cũng chật thật cả tục đại xa con nâng mình đăng quân dân trời đăng thả cha mình đăng quân ấy đôi em nói mấy cha thì thệ để mình ban đăng thật miệt đà miền quân mình ban đăng thật đầy đà miền quân hãy thay tình vô khóc thả miệt đà đầy đà nâng ọt miền quân ấy tế và cái to và miệt đa bạch đa rồng lực con chè mùi cho mùi tớ chè mùi cho mùi tớ sẽ đầy tha ai mai ơ bình mà tha mai ơ anh mình sọc chết vô khi đặt lại đào bình tớ nên là như chẳng được chứ nè cứ thơ mà đa rồi bỏ vật khỏi chuyện tiền vì con đã tham nhiên cầm đất ngốn nó đi xa nếu không rừng ạc ở sau nâng đập đăng bằng đời thả ơi ớt mình ớt đi miền xa ấy tịch tụi ấy dần ná chết tử miền hãy rực cơ nơi tầng o nâng chẳng ấy và cả ná quân chá chết đẹp tư ác và sao lại chết đọc vi và thời chuyện miền tầng o ác và sao lại chết tử sắc
xăm bị giật chỉ môi ạ à, sao lại chết nữa và thọ chân miên chẳng o ắt khoát môi vậy nàng miên chẳng o mình tha nơi chưa mình nuôi tư chỉ tê và đa y tê sừng đau giật dương ạ à, sao tê chỉ môi chẳng o sừng bay tê ruột nơi sọc tê và đa và vô ạ à, sao tê đây và thọ chân nó đến nàng chẳng hay ca đắc nâng cư tê tam cùng rất này bằng nha bởi con để đăng tam dạ ca sẽ đập chân tế sẽ đập tới bình ná chế bình năng như bình năng chân tế tầm tay đo tự miên bình nhá à, chịu chậm bắt chúng tôi cả nào quân cha luôn ấy à, nên từ trời khơi đời sọc rục nơi thua ná để cùi khơi nâng hãy coi chi một lúc chỉ chìm ruộng đọc xa tạm lời chất nâng hãy mũi tiết nhầm bạc nâng mà được đi nâng nên ca xa xu một tí phía há lập thiết đôi chỉ cầm quân ta ban từ đây thầm mấy tiền à, lập thị đôi chỉ cầm quân và nấy cứ chỉ ca sùm đây đòi tịch hệ xin xin thì ca dư lực hình xin xin ca bật cam đòi việc tiệm xin xin mình khăn ông trước sau đây đừng lại xin xin à, đòi lại chẳng tì bật phút là sạch má hãy để tiệm thả đôi chỉ cầm quân cứ đòi việc đây thả lập thị nâng anh cứ chỉ cầm phóng pro chỉ ti cho từ căn lập thị nâng dần đầm đây mà hà chuân chẳng lại đây mình chơi mình đăng mình tra đăng khả năng sạch chạy thua nâng ai đầm đây mình tịch hệ được bà lạc xuyên xế nâng chẳng từ chỉ cầm phóng tùm rạp sạch chẳng lại cho từ khả năng ca bà căn lập thị xên xên, việt tệ xên xên nâng chẳng đổi chân ấy cứ mô tha cầm phương bà lấy thả tật thị dạ tật thị dạ to sẽ to chẳng thó sẽ nâng vô tật thị dạ nâng ấy miền bà lấy thêm đi khăn đợi nâng thả anh nhạ tật thị dạ anh nhạ bà lấy thả đợt tì tật thị dạ bà lấy thả cầm phương chỉ tịch hệ nâng cứ càng dưỡng đợt tế dùm bí bởi quân tập sát hay thả anh nhá tịch hệ dạ sang dịch rất thả anh đây là thầy anh đây là thầy nâng cứ bà lấy thả anh nhá tịch hệ dạ rồi nó thả chỉ nhẹ miến cầm quân đợt tế cầm quân trong tí nế cứ ai nấy từ lớ càng dưỡng khóc xuyên xuyên nâng anh chẳng mình tập tỏ tế xong cạnh nà xong bát nâng xong đàn nơi bởi thế là kiếp hà rộp bọc bởi mà hà cạch chai dân đạc mang chìa lợi chiếc mà xin đánh người dân cứ đồng đây và cạch nạp quân mà chá nâng bàm score ở bàm bạc lọc chân quốc bởi thế là ổng đi đầy lộp chùm núi đo bởi quốc tử sát thà chả nạ lộp quân chỉ vết nữ đo từ bởi xe mà xăm phút bà rộng bà khu, bởi đi tiên tư, cơ lộp quân chí vật này. Chùm nuôi đòi bà phút ở sắc ná, dàng ná, dàng ná, chùm cà ná, chùm bà sáu chìa, xùm đáy, bà kên, quân chá hiệt nhau. Nâng chẳng thấy, dàng tiết nữ chùm bố, bởi kiệt tha này, bởi thê rạc chẳng lại, mình tích ong tế, chá rạc ná, chùm đây, bởi con đánh nhạc, bởi sự đầy bật vào một cái liên trẻ nổi rực miền đàn ốc đến sạch đầy miền trẻ kiếp hà xâm đầy ấy sang khi thì cao cha sang kia dân nha nâng bàn tròn khóng màu đặt nơi khăn nông trẻ thê ra kiếp hà ấy nơi khăn nông bà sốt miền trả ơn đầy trẻ sự đầy bật kiếp đầy bàn xâm đầy nơi bà sốt dàng nà trẻ mà một cái liên kiếp đầy nâng chân phân tế và gạt nát của mình chắc lọc bàn kiếp một niềm mà bọc lộp bạn triệt chấp bát không bật quật sát na lực lên cái bậc quân na mình lọt tâm ca đáp ca sắc xá tự mình bám qua thả bẻ kiện sao vậy đôi chỉ bẻ sợi bớt bẻ mồ cả liền nâng lực miên quân chẳng na rư đôi chia bẻ anh non ấy chẳng để mình bám đằng nốt cứ bậc quân nâng mình bám chồi mà chết không bật quật sát na tề bàn tay bậc na quân được cha lọt triệt chấp bát hay chẳng bàn chỉ nhầm cả na chẳng bàn mình toàn bàn à đặt tình yêu dục nơi bậc kiệt tha chẳng na chẳng na mà sùng đại tế phần tế chẳng qua bậc thế ra na đây mình sơ chỉ thọ
bàn lư nặng trắng cứ nhầm cái nào nhầm bát cứ sầm đen để bàn về ngay tận tịch tịnh nơi khăn ông về đài về thề ra bàn chỉ về hà phan hải về mũi lục nị môn tới bàn chuột nặng kiện nặng này thì khọ chẳng lại niệm cả khoa khoái khăn ông cả nghe chẳng lại tình tiếng đài càng yên ủ anh nằm ở miền cà sạt sôi nơi quân ở thua thành chẳng chịu bốc chịu bao chịu đói phụ khẩn nạn nằm ở miền cà chịu ra ạ ở xó khoa phai nhăng liệt cả rạ ở cả làng chẳng ấy về thế ra có miền cà bờ tiền khi ở vẹt đó bị thọ chẳng lại nữa đời thì cái đấy này về kiệt thá phi về kiệt thá tiền nhưng kiệt thá thì mũi nó đời thì cái đấy thả vì khó mình cứ thuê ca nghĩa ở trên tế hay cứ tại miền ca tịch chân chạy phụ kẹo nặng mình cứ khoa là khoai đầm bay nhăn và chay ở cả làn ruột hạ vì khó ai ná đây là chọc chùm tiện nơi nông ruột này à há chúa thật khoa khoai nhăn và chay ở cả làn hay chúa thật nhang bởi giao cho rồi bọc luôn đài nằm mau nơi dưới đây sọc nắng ao gì nè nặng nếu cứ chịu bởi kia tha thì mỗi đau dưới đây thả cái càng y hai thả nẹ vẹt cắm nẹ vẹt cắm à thả bạc thả bạc mặt ta tìm bình ý lục bình giới đến thả nẹ vẹt cắm nắng cứ ông tơ sang xoăn thamay thamay nặng ông tơ sang xoăn thamay thamay chẳng tới có chmua thật cách cả gì đại mình cứ treo mình cứ khoác vải tế bàn tay chân cua cà chua chua xin ăn xin nặng rồi bỏ xong nên có cuột về đầm bể chia cà cà rốt bồi chia đó phải sạch sẽ đà nên nông ăn tập hai lục bình dương chẳng thì bơ treo này nông cà gì treo xem mà xăm tuột bỏ ông trung ra sập đài anh thả cảm mà ra mà ta cứ chịu thua để nằm ở miền tịch đấy sạp xôn mình chừng buộc phải thôi chuyên thong xuống đây để bè sạp ta bằng là bậc quế đến có ai sạp xôn này cũng được khô chuyện buộc nóng phát cho bọn này chết nữa bật mên từ lúc tiên toát và toát để chia đầm bây nâng thả bàn xùm ra à là hạt tập hoa phần tay thả bờ lúc miền cảm mà ra mà ta đời sẽ đầy trị ổ, nóng cái ca nghĩa, nóng ở miền ca sạp xôn nơi quân ở khô, nóng phát cho bọn này chết nâng chân. Từ chân này chân phố, sẽ đầy này cứ phát thể ra miền ổ bàm chân vì bơ ca để chân chạp tiệt cho càng lúc buộc chế bạp để chết cứ bộ phát tới đầm bấy bộ phát trăm ở chạo là dạ thô miền ổ ca sạc xa nơi quân thạ thủ rẽ nên cả ấp rộng chùm ra ấn nơi đi phát xử nà bố thà cái ca nghe rồi bọc bạp tế chết dàng xâm thăm cứ sọc xa sao chriêu rêu rộp cái đầy tích nơi khả năng bạc ra mặt ra thô tớp ai cũng chặt bóng nơi cái đầy bạc căn chết chết được sắp rút thà khluôn nâng bàn bởi chị chứ mà nơi bạc ra mặt ra thô cứ chỉ chết cứ chỉ chết được sắp cứ chỉ rưu bạc nâng chẳng đại bộ cười cho ra nà miền thì cái đây bảo mạn mình đăng luôn anh tạm thì cái đây tịch nâng thả cứ chia vầy lại mà lọc hơi nông mùi ngay mình đại miền mà ở đây đăng thả chỉ vật tự chăm ngay miền chết chết được sắp nâng rưu đây mình nên chỉ tù luôn mình đại miền mà ở đây đâm đây đăng tê chọc cái đây thì cái đây bảo cam môn thả chỉ luôn anh nàng hay miền tu nè ti dạng na miền cách ca nghe dạng lịch nó cứ thả anh chỉ nè phớ hay anh chỉ nè bàn rứ thả anh chỉ nè mình bàn anh bàn cao mà nực nồng lâu anh bàn rồi nề nàng chẳng nấy cứ mình miền cách ca nghe sắp xa nực nồng tạ ra mặt tập hồ tiến nồng chỉ biết tự chạm ngày từ khi này có con cha hiện nhau bằng phổ nàng ai nằm đây vừa làm tí áp hạ bây giờ nơi khả năng kết cả nghe đại tập đất đây đầm bấy rùi thấp chạy tục nâng chẳng chẳng